Hugo Frey a enfin avoué la vérité sur son mariage. Il était très heureux avec l'amour de sa vie. Aujourd'hui, Hugo Frey vit enfin un amour magnifique. Après des décennies consacrées à la musique, à la scène et au public du monde entier avec des chansons d'amour poétiques et émouvantes, Hugo Frey, symbole vivant de la musique française, a finalement choisi de révéler la part la plus sacrée de sa vie privée, qu'il avait si longtemps gardée secrète, la vérité sur son propre mariage. Dans un moment rare et émouvant, Hugo Frey, qui a fêté ses 90 ans, a pris la parole pour partager un amour profond, durable et discret, qu'il a gardé et nourri comme un précieux secret au fond de son cœur tout au long d'un long cheminement, pour qu'aujourd'hui, il puisse enfin l'appeler par son nom complet, le bonheur. Hugo Frey est depuis longtemps un élément indispensable de la mémoire musicale des Français et de tous ceux qui aiment la langue française à travers le monde. Il est la voix de la liberté, de l'humanité, du profond mouvement culturel des années 1960 à 1970. Avec sa voix rauque caractéristique, son timbre rustique et son jeu d'acteur sincère, il était autrefois surnommé le « conteur musical », un titre qui n'a jamais disparu malgré ses presque 100 ans de vie. On le connaît comme un artiste simple, aimant la vie, discret et gardant toujours une certaine distance avec l'attention médiatique portée à sa vie privée. Mais derrière les lumières de la scène, derrière son sourire tendre et sa guitare familière, se cache un homme au cœur profond, un homme qui a aimé, sacrifié et vécu pleinement pour un amour difficile à nommer. Depuis des années, les fans et les médias s'interrogent sur la vie privée des Hugo Frey, d'autant plus qu'il n'a presque jamais révélé clairement son mariage ni ses relations amoureuses. Il apparaît souvent seul, ou ne parle que d'art, de nature, de personnes, mais n'évoque jamais sa vie privée. Parfois, on pense qu'il a choisi d'être célibataire, parfois on pense qu'il a été amoureux mais qu'il choisit de garder le secret pour ne pas empiéter sur la vie privée de l'autre. Tout cela n'est que spéculation, jusqu'au jour où il a officiellement annoncé vivre une relation profonde et engagée depuis longtemps, discrète, sans besoin de preuves, mais suffisamment intense pour lui donner le sentiment d'être lui-même, d'être aimé au sens propre du terme. D'une voix calme et le regard pétillant, Hugo Frey admet que son mariage ne ressemble à aucun modèle classique. Ce n'est pas un mariage traditionnel et tape à l'œil, ni des années d'enregistrement officiel ni d'événements bruyants. Cet amour est la présence, la complicité, le profond respect entre deux personnes qui choisissent de cheminer ensemble en silence, choisissent d'aimer non par obligation, mais parce que leurs cœurs sont libres de vibrer. Il disait que cette relation n'a pas besoin de confirmation extérieure, car elle est déjà pleine de l'intérieur. Sa compagne de vie, celle qu'il appelle « l'amour de sa vie », est celle qui est toujours là, à ses côtés dans les hauts et les bas de sa vie artistique, discrètement mais jamais loin. Il y a quelque chose de très beau dans la façon dont Hugo Frey parle de l'amour. Sans ostentation, sans chercher à émouvoir, mais au contraire à bouleverser. Peut-être parce que cet amour est si réel, si pur et si durable. Pas une passion passagère, ni un amour possessif, mais de la compréhension, de la tolérance et un engagement à vivre ensemble une vie simple, sans pour autant manquer de poésie. À une époque où tout semble devoir se passer sur les réseaux sociaux, où il faut une image de confirmation ou un statut partagé, son amour est comme une chanson d'amour classique, pas précipitée, pas brillante mais profondément gravée dans le cœur des gens, faisant que les gens s'arrêtent pour écouter. Lorsqu'on lui a demandé pourquoi il n'avait fait son coming out que maintenant, Hugo Frey a simplement souri et a répondu que les plus belles choses sont celles qu'on garde secrètes, mûres, et que ce n'est que lorsqu'on est vraiment prêt qu'on veut les partager avec le monde. Aujourd'hui, en repensant au chemin parcouru, il constate qu'il n'y a plus rien à cacher, plus rien à garder pour soi. Il a vécu, aimé et peut enfin affirmer avec assurance qu'il est heureux. Non pas parce que cet amour n'a jamais connu de tempête, mais parce qu'ils ont tout surmonté ensemble. Cet amour n'a besoin ni de belles paroles ni de preuves ostentatoires, car chaque jour où il se voit encore, se tenant la main malgré l'âge, est déjà un grand cadeau. La compagne des Hugo Frey est une femme à l'âme artistique, vivant avec simplicité et délicatesse. Elle n'était pas une personnalité publique, n'était jamais apparue à des conférences de presse ou à des événements majeurs, mais elle était profondément présente à chacun de ses pas. Elle comprenait la solitude d'un artiste âgé, comprenait les rêves inachevés, les souvenirs qui ne s'étaient pas encore estompés. C'est son amour qui lui a apporté la paix dans ces dernières années, lorsque les lumières de la scène n'étaient plus aussi vives qu'avant, que le monde changeait de plus en plus et que l'âge commençait à frapper à sa porte chaque jour. C'est elle qui lui préparait un repas chaud après chaque représentation, qui lisait des livres avec lui les soirs d'hiver, qui l'encourageait à continuer d'écrire de la musique, à continuer de chanter quand sa santé était compromise. Et surtout, c'est elle qui lui a fait croire qu'il n'est jamais trop tard pour aimer. À plus de 90 ans,
Hugo Frey vit lentement, mais sans tristesse. Il compose toujours et se produit occasionnellement dans des lieux chaleureux, où le public est principalement composé de ceux qui l'accompagnent depuis son plus jeune âge. Et dans chaque chanson, on ressent plus clairement que jamais l'amour qu'il porte, l'amour qui l'a nourri, inspiré et finalement devenu son plus grand soutien au cours de cette longue vie. Un tel amour ne s'obtient pas facilement, mais lorsqu'il survient, il transforme une vie. Aujourd'hui, alors qu'il marche main dans la main avec sa compagne sur les petits sentiers qui entourent la maison en bois dans la forêt, tandis que le coucher de soleil teinte d'or ses cheveux argentés, Hugo Frey n'est plus une star, ni une légende musicale, mais simplement un homme heureux. Il dit ne rien regretter, car il a aimé justement, vécu sincèrement et n'a jamais abandonné la conviction que l'amour est la plus belle chose que l'homme puisse s'offrir. La vie est peut-être courte, le temps passe vite, mais un amour véritable surpasse tout, sans limite d'âge, de préjugés ou de forme. Hugo Frey n'a pas écrit de roman, mais il a vécu une histoire d'amour plus belle que n'importe quel livre. Un amour né dans l'harmonie, qui a grandi dans la patience et qui est resté indissociable de son âme. Cet amour n'a pas besoin d'être prouvé par des papiers ou des vœux publics, car les choses les plus sacrées résident souvent dans un silence profond. Il aime sa façon de chanter, sincère, simple, mais profond et touchant. Et maintenant, après avoir vécu une vie bien remplie, il l'avoue doucement, il a enfin un bel amour. Un amour non pas pour que les autres l'admirent, mais pour qu'il sache qu'il n'a pas vécu en vain. Hugo Frey, dans l'instant le plus paisible de sa vie, s'autorisa enfin à vivre ouvertement le bonheur qu'il avait gardé secret. Lorsque la vieillesse ne fut plus une fin, mais un nouveau chapitre de belles choses, il choisit l'amour comme une chose digne d'être racontée, dont il se souvienne et, surtout, dont il était reconnaissant. Non pas qu'il ait besoin que le monde le confirme, mais parce qu'il avait lui-même besoin de s'exprimer une fois pour toutes, de clore les années cachées et de commencer à vivre pleinement dans la douce lumière de l'amour. Peu de gens peuvent comprendre les sentiments d'un artiste qui a passé des décennies à composer et à se produire, entre la mémoire et le présent. Hugo Frey a vu ses pairs partir, a assisté au changement constant de l'industrie musicale, a vu son halo se déployer et se dissiper. Dans tout cela, l'amour qu'il conservait était toujours présent, inébranlable comme une vieille mélodie qui ne s'éteint jamais. Cette compagne de vie n'était pas seulement la personne avec qui il vivait, mais aussi le témoin silencieux d'une longue période où Hugues pensait que seul l'art pouvait l'émouvoir. Mais sa présence prouvait le contraire. Parfois, la simple existence d'un être cher pouvait devenir la plus belle musique de la vie. Un jour, lors d'un petit concert dans le sud de la France, Hugo Frey a fait taire le public en chantant une ballade inédite. Cette chanson ne figurait sur aucun album, ni sur aucune plateforme. Il disait l'avoir écrite pour la seule femme qu'il avait aimée toute sa vie. Les paroles étaient simples, la mélodie lente, mais chaque note semblait pénétrer le cœur de l'auditeur, car ce n'était pas seulement de la musique, c'était la vie, c'était l'amour véritable cristallisé en son. On ne connaissait pas son nom, on ne voyait pas son image, mais après ce concert, chacun portait en lui l'image d'une femme merveilleuse, suffisamment patiente, suffisamment calme et suffisamment grande pour devenir le dernier amour d'une légende de la musique. Hugo Frey disait souvent que l'amour qu'il ressentait pour sa compagne n'était pas celui de la naïveté de la jeunesse. C'était un amour mûr, expérimenté, parfois marqué par de longs silences, parfois par des désaccords qui se passent d'explication. Mais ce qu'il appréciait le plus, c'était la pérennité du lien, non par habitude, mais